Ministru Obras Públikas hateten, projetu 100 resin mak seidauk finaliza. Iha ámbitu reflesaun Natál no Tinan Foun, Ministru Obras Públikas hatete, projetu 100 resin mak to'o daudaun ne'e seidauk finaliza tanba kauza husi fatór barak, hanesan sosiál, kapitál no ekipamentus. Maibé governu kontinua aproxima nafatin empreza sira, nune'e bele finaliza projetu hirak ne'e ho di'ak. Iha projetus barak, sira hasoru problemas ho sira, ho problema sosiál, problema kapitál, problema ekipamentus, problemas oioin ne'ebé sira enfrenta. Mas, hanesan governu, ita iha misaun ida para atu nafatin dudu sira, fó suporta nafatin, i fó korajen nafatin ba sira para bele finaliza projetu sira-ne'e hotu. Tarde uitoan, mas ita nafatin fó korajen ba sira. Ha'u hanoin barak, ha'u la temi montante hira, mas bele cento e tal projetus ne'ebé ke la'o tarde. Liuliu ba, liuliu iha projetu rurál sira. Governante ne'e mós afirma projetu emerjénsia balu ne'ebé seidauk bele konklui iha tinan ne'e, sei kontinua nafatin iha tinan oin. Nune'e ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 ba Ministériu Obras Públikas atinje ona liu 85%, no em jeralmente iha fundu infraestrutura kuaze atinje ona 71%. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.